муха доьшу те аьлла хууш волчун хьалха цо дешчахь, масала, за, за, зал. Субханаллази аьлла олучу метте и лази боху и зал далалур дац цхьана а йозанца, ца догӀу иза, но нохчийн йозанца дац иза, Ӏарбийн шен буква ду иза. Оьрсаша шайна уьш ца дахалу дела, шайн маттехь уьш ца лела дела, африкаташ аьлла цӀе а тиллина лела ду уьш. Иштта и царех ду лод, ло, ло. Царна иза ца даккхало царна иза. Цундела цара да аьлла, соьга къаьсттина хаттарш до и словарш язъеш профессорша, оцу оьрсаша цара язйина, оцу тӀехь да ма ду эццехь, аша и тхан мага ма ца до, муха магор ду и ца хилча? Шайн кхин дан хӀума а ца хилла, цара да диллина оцу меттина схьаэца, метта ю вайн и словарь схьаэца тӀехьаьжча а, оцу алфавит тӀехь вайна дага дӀагайта йиш йолуш ду иза, и ло аьлла долуш долу и хьарф, шайна и ца дилла дела, да а диллина, тӀе точка биллина цара. Кхин дан хӀума дац тхан йогӀунах, хьайна луур де а хьайна боху маьӀна ду цуьнан. Шайна дан доллург диллина цара цуьнах. Цундела къаьсттина со, хӀинца хӀонехь ахь соьга дуккха а хаттарш дина, вайн кхечу пачхьалкхашкахула дешна болу вайн кегийраша. Цара массара да ма даладо эцу меттехь, валаддаллин ма олу цара боху, валаддаллин ма олу, да ма дац иза. Валаддаллин ма ду иза. Ас массо а дешна нахе ладогӀийта боху. Хьажал эцу метте вай дӀадоьшуш и хилчахь, ихдинас сиратал мустакъим, сиратал лазина анъамта Ӏалайхим гӀайрил магӀдуби Ӏалайхим валаддаллин аьлла долуш долчун, цуьнан маьӀна: ихдина, ахь тхо нисде, хӀай тхан Дела, сиратал лазина анъамта Ӏалайхим, ахь шайна неӀмат делла болуш болчу нехан некъ тӀе нисдехьа тхо, гӀайрил магӀдуби Ӏалайхим, ахь шайна оьгӀазло йина жуьгтийн некъ боцуш болуш болчу некъ тӀе, валаддаллин, тилла а боцуш болуш болчу нехан некъ тӀе нисдехьа тхо бохуш долчу эцу меттехь, валаддаллин аьлчахь, нисбелла а боцуш болуш болчу нехан некъ тӀе нисдехьа тхо бохург, вайн тиллачу некъ нисби бохург ма хуьлу цуьнах. Нисгал ма ду иза. Дешарш а дешна, Ӏарбийн махкахь деша а дешна, цӀа баьхкина болуш болчу наха, и дӀа брошюрашка а хьоьжуш, оьрсаша шайна ца даккхаделлачу меттехь, и цуьнах да аьлла, аллера бохуш, и хӀунда леладо? Вайн нохчийн маттана даккхало и хьурупаш. Вайн маттана Дала яккхий говзалла елла, вайн нохчийн матта говзаллица, Ӏарбийн мотт вай бийцахь, акцент йоцуш бийцало вайга. Оьрсийниг бийцахь, акцент йоцуш бийцало. Инглисниг бийцахь, акцент йоцуш бийцало вайга. Герман, немцо мотт бийцахь, акцент йоцуш бийцало вайга. Вайн маттана Дала и совгӀат дина хилча, хӀунда ца оьцу ирс? Ойла хӀунда ца йо шаьш доьшуш йолуш йолчу хӀуманна? Валаддаллин, нисбелла а боцуш болуш болчу нехан некъ тӀе нисдехьа тхо бохург. Вайн тиллачу некъ тӀе нисве бохург ма ду и тӀаккха. Валаддаллин ма аьлла. Валаддаллин ма ду иза. ГӀайрил магӀдуби ма дац иза. ГӀайрил магӀдуби ма ду иза. Нагахь санна ши чӀистаг толуш цунна и зад ца даккхалахь, цхьаъ толуш даккхалур ду цунна иза. Къаьсттина суна ала лаьа меттехь, Рамадан, Рамадан бохуш, вайн телевидени белхалоша массо а меттехь, Рамадан бохуш Ӏаш ду. Мархийн баттахь дуьнен чу ваьлча вай массо а божаберан Рамзан цӀе туьллуш дуй вайн гӀиллакх? Оцу Рамзанара Рамдан бе вай хӀинца? Массарех Рамадан ала язъе вай церан цӀераш вайн паччахьнаг тӀехь? Вай муха кхетар ду, вай муьлха мотт бийцича кхетадохку хаац суна. Вай вешан маттахь алалуш и хилча, вешан маттахь ала а схьаэца вай, оцу гӀазкхийн профессоро санна, вай вешан маттахь даккха вай и, оцу хьуруфийн цӀераш. Оцу гӀазкхичо шена кхин ца яккха елла дела, профессор Барановс, Крючковс, Пороховс, цара шайна дан диллирг дина цуьнах. Ткъа нохчийн маттахь дан ма ду уьш. Цундела вешан маттахь хаза оцу метта сий дар хир дара вайн, хаза важа гӀалаташ нисдар хир дара вайн. Ас дуккхуза алахьара аьлла, ала а аьлла вайн телевидени хьаькамашка, оцу шайн корреспонденташка къамел дахьара, нисдайтахьара, вайн академи наук яра вайн, вайн университет яра вайн. Вешан нохчийн мотт, оцу вешан нохчийн маттаца цхьаьна кхидолуш долу меттанаш а Ӏарбийниг хилийла специалисташ бу вайн академи наукехь. АлхьамдулиллахӀ, Дала кхин сов бахийла уьш. Вайн языковедаш бу вайн, университетехь а, институтехь а, оцу меттехь цаьрца хаза